Tuhin form ka fill up tan tauvin ahi, soi ka bol tauvin. Yo ho. Era, Nini te bye bye te. Nini te. Bye bye. Sei ta nangin. Nini. I love you. Nini te. Mapat la chun. Cha langa hi pat a hin pan ning. Jail ko ka sun tauvin ahi. Thajung a van na ni chu. Thajung ni na van na ki sa a. A window bol hi pha thei chu o. Chu a pha, window a dinga chu kibol a pha kit na. Ko na sut doh tam. Sut doh ana sa. Pa ba. Thei si tai lou chu. Lou chu hin lang. Chu ani ma chai chu ki tang ni. Lou ngen, lou ngen ni ya. I khat ta chial chu na. Ai khat chu ni ko chu no. Tuhin drip ka khai chai uvin, khai chai kit le ka sun doh uvin. Tua hi, hung ka khai rei tai. Ipi na chi? Ha, di mu jeng ta. As, ka tu, hung ti rio kha vam he. Hoi tu ang. Hin la chun. Ajeh lang pen a. Ha, di mu jeng ta pata chu. Phajeng chu, phajeng chu cha chu. Naochen. Pero. Nini, nini, titi. Yaho, yaho, yaho. Anu, ngai no da ka dia. Naote hon en ani khom tauvin ahi. Pita, pita. Hoi ti adu am. Adu pen chu kilah sa tang. Neta, neta. Adu pen kilah ta. Nga na ba le le. I cha ho koi ki hu ni chu. Ni, ni ta. Adu nam. Ka tuang. Adu nam. Good. Tu ni tu. Ti moi jing. Ka tu hin pi be ta chi. I cha hin koi tung o. Hi cha hin koi pi tang. Ani ata hung. Chapang ho bu ni akite tauvin ahi. Adu nam, nang la. Boipu? Boipu? Adu nam. Adu lou. Ha? Bu chu adu lou ham? Adu lou. Adu nam. Seiti. Adu ham adu lou ham seiti. Ka du e tia. Tu la chu la ta hi ta ngo. Chi chu, chi chu chu. Bu ko nga chu ne ta. Ibola tu la chu na la na na ham. A kivah lal banga. Na ni te na pi te na vah lal na hi sa cha chu. Tau e ta. Nang cha la. Cha mang in ngen ta du ta chu. Ni sa en ta kho lou pi. Ka tu. Nao chu chana pe ta. Adu chu pe ta. I bu pun pi tha in ta kho lou pi. Nang go lang nei ta chin jo la ka tha cho pi di chu. He nge. Nung kam tam be se. Bonu to ta. Ne ta, ne ta. Bu jong ne ta. Boinu. Bu jong ne ta. Bu jong ne ta. Ka tu, pa neo, pa neo titi khat ve. Na nga chu. Tua hi, keiho hi, kahung flight diu ahitan ahi. Tu chung hi, mission khat a kache hin, um nai ham tiri tongo, video na jao hon talou ta chu. Nang teni pa cha. Haha ni hung damdoh tan, ahal lheh jeng tan. Anop tengei in ahi. Tuni nikho hi, keiho vanleng kaleng na diu hi, Alliance Air ahin, aneo te ahin. Chi hi akithing thot thot tan ahi. Vanleng tahtah tabang nakali vanleng ahitan ahi. Cha hi kahung len diu hin. Keiho hi ka seat number hi 13 ABCD. Okay. Chu khu SpiceJet. Chu khu vanleng chom SpiceJet na. Tua eiho lenna ding hi Alliance Air. Chi vanleng hi ahitan ahi, ka naopa in akithing thot thot in alha akoh deh deh ti chu. Tuin vang ka naopa um tapon Mizoram Airport ahin chi hi. Mizoram Airport jong hi mun let ahipon, mun neocha ahin, Manipur a sanga neo ahin. Amaho te hin thil hi akaitho ji tauvin ahi. Mun danga chu thil luggage ho hi chotobang gari in akai ahin, Mizoram te hi ahat behseh jiuvin, bong tobangin mihem in akaitho tan ahi. Chu khu SpiceJet ahin, keiho hi Alliance Air ahin, neocha kithing chat sat. Akithin le nom a nom. Ipi ti jong na mit. Kei hi tu chunga hi, hiche in commission a kaga che ahin. Yo Lenboi ticket hin pe na. Abon chun pe jeng ta. Thi ngai talou pe. Keiho hi ta kahung kal lut ding tan ahi. Naosen hin ve ti chila. Hilang hin ve ti. Chilang hin ve ti. Chi, chi, chi. Chi. Pupu hin veu, pupu. Bye bye ti ta. Kalut diu ahitan. Gun, pupu hin ve to. Gugun. Pupu hin ve, pupu. Chi, hi, ti ta. Nang jong. Naosen. Pupu hin ve ti, pupu. Chi, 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 chi. 13 hi chu amala. 13 hi chu 13. Hi, baby. Cute baby. Cute baby. Another cute baby is here. Tui kila ta, tui kilo hat. Hello. Good afternoon. Thank you. You're welcome, sir. 13, you have to 13 B. 13 is tin lai ta. Okay, fine. 16 hin lai chi 16. Ya 13. A B C D chi lai ta chu. Lenboi. Tu ho. Ka touna diu ka lhung tauvin. 13 A B C D. Hey, ha. Ipi vanleng hitam, mi vanleng dang. नमस्कार, कृपया ध्यान दें, थलान एयरपोर्ट से कप्तान रजनीश मल्होत्रा, first officer Amit Jha, cabin in charge UP Gupta तथा line cabin crew युवराज की ओर से आइजोल जाने वाले उड़ान पर आपका स्वागत है। आइजोल तक की दूरी लगभग 1 घंटे में पूरी की जाएगी। सुरक्षा की दृष्टि से कृपया अपने वाहन को उड़ान भरते उतरते समय तथा सीट बेल्ट संकेत रहने दें। Ticket na choi na na. Choi ta. Ei phone chang ge. सुरक्षा की दृष्टि से कृपया विमान की उड़ान भरते उतरते समय तथा सीट बेल्ट संकेत रहने पर सीट बेल्ट सीधी रखें, सीट बेल्ट कसकर बांधें, सीट बेल्ट खोल दें। सरकार के अनुसार विमान में पानीपुर मंदिर विमान संचालन में बाधा पहुंचाता है, विमान की उड़ान भरते उतरते समय तथा सीट बेल्ट संकेत रहने पर इनका प्रयोग ना करें। उड़ान भरने के लिए विमान के दरवाजे बंद हो गए, मोबाइल फोन का प्रयोग मना है। धन्यवाद, जय हिंद। Good afternoon, ladies and gentlemen. On behalf of Alliance Air, Captain Rajneesh Malhotra, First Officer Amit Jha, Cabin in charge Uday Gupta, and Tou thim be be. Ka tou khompi pa han nom ta pu. Tou thim thim ta. Kila do ta che, tou la kita cha. Press your cables are folded back, seat belts are upressed, you may fasten securely, window shade doors open, green takeoff, exit is left. Papa koma ji lo ri tou ta. Indo la papa kam ti ri tou ta chu. Vaniang liang di ta chu chu ta. Ka len diu ahi tan. SpiceJet ahin, tiki ho van. Ve mo mo wo. AC ti ho cha khat mo dan dan chung na a khi jing. धन्यवाद। Your attention please, would like to familiarize you with the emergency exit movement of this aircraft. There are four exit, two window exit and front. Shillong chu ka kho kal tauvin, ka lengdoh tauvin ahi. Wow. Yo ni ni te. Kei teni hi flight sunga ka tou khom man tan. Anu le apa vang ka suboi tapouvin ahi. Gugin in jong kei eilungset tai na. Nini te thot di chu. Pipi te jong thot di na. Pipi ni te jong topic ji chu la, Nini in jong. Ai, ni sang sa tai. Mu khoi lou ding. Khut, khut. Khut la do, mu khoi lou ding. Mu khoi lou ding. Gugun in kei in ngai tan, anop lheh tan ahi. Mizoram Airport ka lhung tauvin ahi. Anop lheh tan. Kun helicopter khat akipan to chan. Passengers may use the mobile telephones now. Thank you. Ha ti teni pa chang jong na nia. Tuhin Aizawl ka lhung tauvin. Hiti Air Alliance hi passenger hi 72 bou apu hin. Mi 100 jong alhing pon. Vanleng neocha ahin. Helicopter chu ko. Nao ya na helicopter na mu kha han tam. Chu, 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 helicopter. Mi tham khat bou ipu hin. I thil ho cha kum ta kum e chi ko. Ha? Luggage ho cha kum ta. Mizoram Airport jong hi mun nop tah ahin. Neocha ahi vanga mun nop tah ahi tan ahi. Mun dang dang airport toh kilou pon ama hi gamla ahin, gam tumang lah a airport kisem chu agam nari mong ahi tan ahi. Na ka tou di cha ko. Ha? Lengpui Airport. Angai, amin chu Lengpui. Ai ha, hung na hi le. Tu chunga chite pa cha ho toh hin. Kin khat a ka boipi hin. Hilanga anu ko ahung kibol da da tan hin. Ngo kei nu hin ju hen no. Nanu le napa bou mihem in sim hon hin. Lampi nop lou. Thing jing. Lampi kithing tai. Mizoram weather hi anop lheh tan ahi. Cool and calm. Oh, meibol kai tai. It's been cloudy. Agun a ne ne chu. Ka khut a pat kit e, ti boi nu hin. Hi, khut chok lou, khut chok lou. Ne thei chu ne ta. Chi. Anu na mu jouse pat ta chu. Hey, ha. Na mu jouse pat ta chu. Tho, tho, tho. Chi. Aki su. Jun tha tha. Tho. Athah tam? Athah tai ta. Thah ta nai lou pi thah ta. Jun tho. Athah tai ta. Ha? Bu ne tau te. Naosen. Tuhin matan ka kipan doh uvin. Hotel ka lhung uvin. Amaho plate chom a ne diu ta ni hi. Ajeh chu amaho hi mitheng te hiuvin. Keiho sese langa ko. Amaho sese hi langa hi. Ka neh a kibah lou phat hin achom chom in ka tou tauvin ahi. Pu in e athah a, boinu chu kei toh um, pupu toh. Nini bye bye titi. Nini. Nini bye bye titi. Nini bye bye tiu. Nini tita. Bye bye. Pipi. He, chi ve ta. Pipi. Bye bye. Lamka ka lhun diu tai tita. Lamka. Ngo, kin kiss bong e pupu. Kukiland anom e. Right now, I'm in Kukiland. ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩ ꯀꯨꯀꯤꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯀꯤꯂꯦꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕꯅꯦ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯐꯠꯇꯕꯗꯣ꯫ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤꯂꯦꯟ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗ꯫ Hiche hi Lamka toh Mizoram border ahitan, Leiyung khu. Hiche hi gari ho abona che kibol ji ahin. Hiche hi notice khat khu, Ngopa 41 kilometers. Aban le Khokon ati khu 17.50 kilometers. Tua hi Lamka ka lhunna diu hi avat lheh nalai in. Mizoram lampi hi anop behseh lou jeh in Manipur langa vang hi anop nai. Pupu nang dinga chohpeh chu ne ta. Thim a. Adu na am? Akipa nam pupun popcorn jong ahin chohpeh. Aban le kolbu jong ahin chohpeh. Na. Akipa nam? Anaosen hi la, ahung lut ngai jong. Naosen. Nang hung pot te khat vei.